Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu Autoridade Munisipál Dili atu organiza líder komunitáriu sira, halo sensibilizasaun ba komunidade sira kona-ba toma responsabilidade no kuida sidade ne'ebé moos. Deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos, hato'o asuntu ne'e tanba komunidade barak mak estraga fasilidade públiku ne'ebé governu prepara ona, liuliu soe lixu arbiru iha fatin públiku sira iha sidade Dili. Reprezentante povu ne'e husu mós ba komunidade sira atu hadomi ambiente hodi labele soe fo'er arbiru no mantein ijiene. Su nonu governu nian, liuliu ba SEATOU, ba Obras Públikas, konsege hasoru dezafius, maibé komesa ita halo duni servisu. Haree katak sidade Dili ne'e, mais ou menus, ninia fetiu ba ninia performance ne'e haree hanesan nu'udar sidade ida. Maibé ha'u preokupa tebetebes maka depois de ita halo tiha sidade ne'e kapás, kuda ai-funan, ita-nia komunidade sira utiliza hodi fa'an sasán i lixu soe arbiru de'it. Ida-ne'e maka ha'u preokupa. Tanba ida-ne'e ha'u husu ba ministériu kompetente ou PAM Dili atu organiza para oinsá atu haree karik iha ita-nia komunidade sira utiliza kalan hodi halo fa'an sasán, no mínimu sensibilizasaun ba sira para iha responsabilidade ba sidade ho sasán sira ne'ebé mak governu tau kuda ne'e. Tanba lixu às vezes soe arbiru de'it, ema sira vizitante sira bá han hotu soe hela arbiru, ita haree sidade ne'e feiu fali. Tanba ida-ne'e ha'u husu Ministériu Estatál, liuhusi Prezidente Autoridade Munisipál Dili ho xefe de postu sira atu orienta xefe suku sira, xefe de bairru, xefe aldeia sira atu haree oinsá sensibiliza para depois ita-nia komunidade sira labele soe sasán arbiru de'it. Ita la bandu sira, maibé sira iha responsabilidade atu haree sidade ne'e moos. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.